Veritas Legazpi, Radyo Asin TV, Katiwala sa Katotohanan. Uwi na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda. Okay, all right. Oras niya ito mga tugang niya 10:08 in the morning. Siyempre, ako po sa inyong pag-iriba, Seth de Matera. Wala po ang sa kuyang partner. May kasibutan mo niyan na pagkaaga. Alat, nadadangog ko sa dili ko. Wait lang. Hello. Okay, sige. Yan. Kaya kita po mag-iribanan hanggang hasta tiyan alas 11 in pagkaaga. Digdi sa simanal na programa kan Bicol University Extension Management Division. Yan. Igwa po kitang ang bisita na itong ngunyan. Ngunyan aldaw nin Huwebes. Iyo po ang sarong profesor. Hali po dyan sa Bicol University Tabaco Campus. Aro at yan, pag yaw na siya sa linya, papalaugon niya ito siya digit sa tuyang programa. Tanganing ipaabot ang mga informasyon na nagigikan po dyan sa nasambit niyang ng campus kan Bicol University. Pero bago iyan, gusto niya itong pautanin pangumusta, lambang parantabay niya ito sa ngunyan na pagkaaga, ligdi po naman sa tuyang programa. Yan. Siyempre, ang gabos ng mga personahes, asinong opisyalis kan Bicol University, sa pangingirit man po ni BU President Dr. Arnulfo Noli Mascareñas, asin kang gabos na BPs, mga Vice Presidents, kan Bicol University Siringman, sa pamayo kang BU Extension Management Division na po si Professor Weng Zoilo. Good morning po, asin sa staff niya. Kasarabi na ang gabos na nasa likod kan programang ini. Yan. Sabi ko na nga mga tugang, may kasibutan po si Professor Barameda ngunya na aldaw na ininihin Huwebes. Ano nga yan? April 28. Uy, madali na naman na anuhon. Tanggalon sa pahina kang kalendaryo ang sa pagtaraning niya itong mga nasyones tigdi sa Asia mga tugang sagod nyo niyan igwa po niyan mga lockdowns lalo na po dyan sa China sa Korea asin sa parte kang Europe na kung saan nagkakaigwanin Serge Giraray and COVID-19 virus lalo na inibagang supig tatakutan na bagong variant na ining Deltacron na although ining Deltacron dahil naman pigtatakutan talaga tabako man siya lethal na pig-apod kundi masyadong makaskasyang mag-ulakit. Sana dahil na po yan lakop pa digit sa tuyang nasyon sa Pilipinas mga tugang ta kita ngo niya nasa pagburubong karas pa man sana ano sana makatindog na talaga kita makabalik kita sa dating normal yan the old normal ang new normal tabaga yun, nakamask kita, nag-observe ka ng mga health and safety protocols, and dakul na mga negosyo ang nagsarara, so iba dahil na nakabalik, apisar kang dikit-dikit po ng pag-normalize kan sa tuyang kapalibutan, sa ngunyan. Kadakalan ngunyan, nasa level 1 na lang sa NCR, di sa tuya sa Bicol, level 1 kita o level 2, level 2 gate kita, no? Yan po mga tugang. Kaya, ingat-ingat lang po Giraray.
Magtanim nga tayo ng puno dun sa may tore. Naku mahal, bawal daw magtanim ng mga puno doon. Pwedeng makaapekto yan sa daloy ng kuryente at magdulot ng brownout. Kanino mo naman nalaman ang mga yan? Hello po, ako si Linoy. Tama si Nanay. Kahit ang konting pagsagi lamang ng mga dahon o sanga ng puno sa linya ay maaari nang makaapekto sa daloy ng kuryente. Gusto niyo bang mawalan ng kuryente? Aba ayaw. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Come visit the store, which proudly features products by local artisans and Bicolano entrepreneurs. The SEDP MPC Community Store offers local products through the support of SEDP Simbag sa Pag-Asenso Incorporated. SEDP MPC products are made from safe, naturally grown, and biodegradable ingredients produced locally. SEDP MPC Community Store offers products such as turmeric, tablea, pili nut candies, rice brew, honey, taro, cassava, and a whole lot more. Every time you buy these products, you are helping thousands of farmers and other entrepreneurs all over Bicol and Northern Samar. Go visit SEDP MPC Community Store now. SEDP Community Store is located at Sedson Building, Lanco Business Park, Legazpi City. You can contact them at cell phone numbers 0947-1449-184 or 0945-5301-853. Visit our website www.sedpmpc.com or our Facebook account at sedp.mpc. SEDP Multipurpose Cooperative, connecting communities to the market. Saro sa mga common na kailangan kan mga senior citizens ang katarata. Pag igwa ka kaini, malabog ang sa imong panghiling. Igwang puting layer na nakakover sa imong mata. Alagad mahal ang magpa-opera kan katarata. Ang iBerry sarong matibay na bulong sa katarata asin iba pang pigigikanan kan malabog na panghiling. Ang iBerry igwang bilberry asin ini made in USA. Epektibo man ang iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, nagluluha, magatol asin makulog na mata huli sa sobrang gamit ng cellphone asin computer. Ang iBerry mababakal sa Mercury, St. Joseph, Watson's asin sa saindong mga suking butika. Good morning po, Sir Dr. Alex Kamaya, Opo, sir. Good morning po. Opo. Sa mga parinan niyo po kang Radyo Veritas, Legazpi. Good morning po, Marina Aga. Yes, good morning. Welcome po sa programa. Programa ka na Bicol University, ining programa pang edukasyon asin pang kabuhayan. Yan, natao nga na ko ning informasyon hali po sa opisina ni Manay Weng Zoilo na ikapo sir ngunyan ang satuyang guest ngunyan na alaw na ininin Huwebes tangaling pag-uralay ulayan mapadapit ini sir sa sinarapan po sir. Sir, bago yan sir, bago mo ako simbagon, sige po, pagkapatara-tara mo kita sa tuyang mga paraan tabay. Yes po. Opo. Diyos maray na aga po. And salamat po sa BU Extension Management Division sa pag-invite sa MUYA, sa Grupo ME. Ako po ang ma-representan sa MUYAng project, so Kadunong Bicol Project po. Headed by our project leader, si Professor Antonino B. Mendoza Jr. Ano po? Opo. Ini pong Kaduno actually sir, igwa kang kita slide. Aha. Kung gusto po nindo, makapag-share po ako. Okay lang, sir? Oh, okay lang po. Sige po. Apo, so, ma-share po ako kayo sa current slide. At tanganin po, mas kasabi naman po, hindi sa mahiling nindo at sa kuyan. So, sa kuyan talk mo regarding sa sinarapan. Ano po? Sige po, sir. Dali lang po. Sige. Ayan, nakakagawa lang ng dikit na adjustments. Sige lang, sir. Tapig kan sa tuyang technician digdi sa Radyo Sige Veritas para mahilingan sa imong Tawag mo po ako, sir, So, ma-able ko po yung pag-present ko po kay sa PowerPoint ko. Yes, sir. Opo, ang technician talig di sir yung nag-assist sa imo niya. Okay lang. Sige, sir. Sir, si sangon niya ng Dean kang BU Tabaho Campus. Ang Dean po ngunyan, by the way, good morning po kay Dean Dr. Mortega po. Siya po ang Maria Gisela Mortega. Siya po ang Dean Kasabuyang Campus. Okay. Ma'am na Mortega. May kuryente na ka mo, sir? Igwa naman po so far. Igwa na kami, sir. Grabe ang Pero po, pag-umus. gawin pa po sa mga renovations po, mga Ew. infrastructure, mga rooms may affected po kang super Bagyo.
strong na Typhoon Rolly. Holy, po. ano, So, grabe talaga ito. ongoing pa din po, sir. Pero so far po, medyo ayos-ayos na. Nasa recovery na po kami. Iyo. Maringani, sir, oro halabig naman na dahil kita titamaan na naman yung bagyo dahil Yung nalugod. sana po, dahil na. Sana. Ka So, dahil po nakakabarong aras mag sana pero may kita pong ready. Ano, sir? Iyo po nga ni sir, talagang ano, ay tama, di sa Bicol, pirming araw kaya lang, siyempre, ang distroso, dahil po nalilikan, uy, yan, nagkaroon ng presentation ni sir. Iyo po. Oo. Okay na po. Nahiling ba rin to, sir? Opo, sige na po. Okay na, sir. Okay na. Ayun na po, sir. Ayos Pahid na po. Opo. Sige. Again, good morning po everyone. Through kay Dr. Elizabeth Alfanes, sa kuya pong sorry for very short na notice lang. Actually, naguro lang kami ni Madam Pet few days ago regarding for the day. So maybe pong changes po kita sa kuyang presentation. I-introduce ko po primero di ito. So Kadunong Bicol. Sige po. Ang Kadunong actually po is acronym. Ang meaning niya po is knowledge and awareness through direct understanding of native and unique natural gems of Bicol. Saro po siyang CED-funded project ng Bicol University. So ang samuyang funding agency po ang Commission on Higher Education. Okay. Ini po saro actually the very first na project po ini ang samuyang project na ini yung gusto ming ang objectives po kay ini so mga result po kasamuyang research projects, so mga scientific findings, gusto mi po ini sir maisabay sa learning kang elementary and high school program sa DepEd sa Tabaco. So sa bilog pong Pilipinas actually sabi kang CHED, primero po ining ining project na so mga result na local ang mga local sa Bicol University pig-integrate po niyan sa klase po kang sa modules as well as sa mga learning strategies kang sa DepEd sa elementary and high school. Okay. So may mga 3 pilot schools po kami sa elementary and high school ligi sa Tabaco. Ano po? Uni po ang samuyang project staff headed by Sir Antox Mendoza, samuyang staff si Dr. Raul Perdicina. Siya po ang presidente kang Partido State University. Isa man sa pong project staff kay ni si Ma'am Leonie Barbacena, si Ma'am Glenn Abuela, si Madam Ma'am Oronan, si Dr. Renan Bobeles, si Professor Malu Tango po, and ako po, yours truly. Samaya pong mga RA, project staff na si I, si Mike, and si Ella Marie. Ano po? So, uni po sa satuyang so sa mga staff ng aming mamigbidan po. And kung magdigdilan po kamo sa BUTC, actually po, mostly kang sir, sa moyang mga project staff, yaon sa member po kang faculty staff kang education department kang BUTC. Ano po? Okay. So ini po sir actually as I mentioned, funded po ini sir kang Commission on Higher Education. So iba po kami mga collaborating agencies ang po kang LGU po kang Tabaco. So City School Division po kang Tabaco. Asenso Partido State University. Okay. So, guwaman po actually may nag-intra pa sir. Actually from Legazpi, may nag-intra na po na NGO, ini pong Rotary Club of Legazpi. Okay. Late last year, nag-express po sila ng support sa mga sa project nita. Gusto man po actually kayo magtao ki diit na suporta, lalo sa financial support, na para po makagibo po ni mga learning materials. Actually, may pa ini, honor mi po ang sa indang assistance para sa project ni. So, ako lang pakay po ini para sa mga aki, sa mga schools, na nganing mas lalo pong may tao tas mga importanteng mga result kang sa puyang mga research projects sa Bicol Gem po. Actually, ang target ni kayo sir, different marine resources kang Bicol region. Okay. Sa Albay Gold, Laguna Gold, and different other areas po sa Bicol. So, may go po kaming, actually 2 years po yung project. So, year 1 po. So, actually, nasa second year na po kami nun yan. Okay. So, yaon na po kami sa year 3 na ini. Year 2 po, sorry. Year 2. Okay, sir. Yun lang po, sir. Actually, yung mga major activities, ini po, Arbang kayo, may radio program din po kami. Supposed to be originally, yaon kami po dapat sa school na nagpipresent ka sa muyang mga activities. Kaso lang, dahil po baga sa pandemic, sir, it resulted niyan sa samuyang radio programming na
Actually, go kami last year, nagkigawa po kami radio program Oo. sa duwang radio stations in Tabaco. Nagdi-distribute kami ka mga pre-test and post-test. Mhm. Distribution ka mga learning materials, posters, flyers, PowerPoint, modules. And recently, 2 days ago, nagkagawa na po kami ng second part sa Samuyang workshop sa Samuyang mga collaborating schools. Mhm. Nag-demo na po sa tuyan mga teachers sa elementary and high school Mhm. kan Samuyang so module po na ipipresent din dapat iso sa mga learning activities po. Mhm. Sir, gusto ko Sir? yes po, Okay. yes po. So Thank you. introduce ko na po sir ining sa tuyang topic nun yan. Sige po, go ahead po. Go ahead po, sir. Yes po. So again, thank you very much. So actually po saro sa mga particular na topic may sa kadunong so mga research po kang Bicol University Tabaco Campus regarding sa sinarapan. Sinarapan, okay? Ang sinarapan po baga saro iyan sa Pride of Bicol. Mhm. Pride of Bicolanos. It's because ang sinarapan o tabyos ang apod man kay sa ibang lugar sa Bicol, lalo sa Buhi, sa Lake Buhi, o duman sa Camarines Sur, at saka sa Bato, Camarines Sur, tabyos po ini. Tabyos. Oo. Pero isa tuya baga, parang known ta sinarap. Mhm. So, ngunyan pong aldaw, matao kong pidiit na impormasyon ka ini, tanganin pong masabutan ka sa to yung mga parehinan nyo. Ano ining sinarapan? Mhm. Kung matatandaan ta po, in behalf, actually, dahil na po siya, dahil na makakaibang yan, supposed to be dapat si the late Victor Suliman Iyo po, po, si Sir Vic, oo. dapat po mag-share sa tuya kay ni nag-passed away na si Sir Vic. So, siya po ang saro sa local scientist po kang Bicol Mhm. and saro po siya sa may pinakadakul na siya po ang saro actually ang nagdiretso kang pag-aadal regarding sa sinarapan. Mhm. Ining Mystic Peace Luzonenses Smith 1902. Yan po ang scientific name. Ano po? Mhm. So, kami po nawalat na sana ni Sir Vic ang mga information regarding sa sinarapan. Mhm. Okay? So, ngunyan po, ito ta kidiit na sabi ko kay Ma'am Beth, sabi ko sa iya, istoryanta na lang po sa tuwing parenan nyo kang Radyo Veritas, kainin so sa programang pang-edukasyon asin pang ano yun po, Ma'am Beth, so pang-edukasyon asin Ang kabuhayan. pangkabuhayan ba ini? Sorry Oo, nalingaw okay. po. So, programa po kang BUAMT. So anyway, sabi ko, taon ta pong importante siguro dito. So, regarding sa biology, Mhm. so ecology, tapos so status po kang sinarapan na ini. Ano po, Okay. sir? Sige, go ahead po. Go ahead. Yes po, yes po. So, natapo siya pig-akod na sinarapan. Mhm. Actually, ang word na sinarapan, hali siya sa garo baga sa Bicol po na gamit kasi po ang pagdakop ng sira na ini. Since sa liutin ini, Mhm. pinong sila ini, kung saan baga sa Bicol, kung sa dagat susilag, Mhm. pigamit po siya using sarap or Sarap, fine oo. mesh fishing Yes, net. Ano, oo. pinong garo moskitero po na fishing net po ang pigagamit kay ini. Mhm. Mhm. So sa puwerteng Camarines Sur, pigapod po siyang sakag. Sakad. Ang sakag po, ang instead kan sarap, sakag, so saro siyang collapsible na garo Y shape. Tataw may pahiling ako sa industrial na video kay ini. Y shape siya na push net o Oo. scissor net Mhm. na pangdako po kay ining mga sira na ini pong sinarapan. Pigapod po siyang sinarapan dahil po duman sa pigagamit sa iyan na sarap. Mhm. Pero nga iyan ngayang sinarapan ngayon. Mhm. Hali po iyan sa word na sarap. Ano po? Sarap po yun. So fine mesh net or fishing net po. So according po kay Gildelberger 1981, ini po kang 1975 na-introduce po ining sakag na ini or ining so pangdakop na ini. Sabi kay itong panahon, ang sa report niya 1975 pa dahil pa po ako pigmundag. Sabi nila approximately per day da po nakakadakop ning 100 kg per day Mhm. based po sa paper na ini dakul pa. So nata po naging unique nata po ta naging apod kay ni kakaiba po ang sinarapan ining Mystic Peace Luzonenses. Okay. Ini po mga tugang, mga parehinan nyo, po siya known as the world's smallest
commercial fish. Commercial fish, okay. Pero po, previously, sabi ni Hugh McCormick Smith, saro po siyang Amerikanong bihasa, etiologist, bihasa sa pag-aadal kang sira. Kang 1902, siya po kasi ang primero nakadiscover kay niya. Actually, halik man sa iyo sa pangaran na Mystictes luzonensis. Okay. Ano po, Mhm. sabi ni Smith, 1902. Siya na po ang, kahit itong panahon, ang apod pa sa nakay ni si world's smallest vertebrate. Pero po, actually, kang as time passes, may dakol na po ang nag-amend o nagpabago kay ni hanggat sa na-consider na po siyang world's smallest commercial or edible fish. Fish, okay. Siya na po, sir, ang pinakasadit na pwedeng kauno na klase kisira. Mhm. Actually, gwapa po mas salit sa iya, si Pandaka pygmaea, na-discover po ni Harry. Pero bako siya pigkakaon po. Ano, sir? Okay, Dahil po siya okay. pigkakaon. Si Pandaka pygmaea. Mas salit po itong kuta si Pandaka pygmaea kaysa kay Mystictes luzonensis. Kaso, dahil po ito pigkakaon. Okay. Kaya, ini po, consider na right now as the world's smallest commercial fish. or edible Or- fish. Okay. So, yaon lang po ini sa satuyang lugar sa Pilipinas, especially po dito sa Bicol. Bicol. Kaya Mhm. after Smith, pinangaran niya po, Mystictes luzonensis. Siguro po dahil sa huna po kang panahon ni Dr. Smith, ang Bicol saro lang po ang Luzon baga po saro lang siyang isla. Mhm. Nagkaroon kung saan sarong archipelago lang na Mhm. kasabay po sa Bicol. Kaya pinangaran siguro ni Aster Mystictes luzonensis. Ano Luzonensis, po? okay. So, hindi po may kakaiba dahil ang pinakadakula niyang kung saan po baga sir, sa iyang largest na total length na po, hanggang 1.25 cm lang. Okay. So, hanggang dumanasan na po sir ang pinakagaro mature o pinakadakula niyang Mm. size niya po. 1.25 cm or 12.5 mm or 4.9 inches. Okay. Salit-salit na po siya. Salit-salit. Sir, ano? Oo. Ang pinakadakula niyang so, size po, po yan. regarding po sa sa ecology and Mm. distribution kaini. Actually, as I mentioned po kasubago, ang Mystictes luzonensis, yaon lang po matatagpuan sa island of Luzon, sabi ni Smith ka 1903. But then, specifically po sa Luzon, sa Bicol region lang Bicol po region. ini. Okay. So, yan po lang ini actually sa, primerong na-report ini po ni Smith sa Camarines Sur, duman po sa Lake Erie. Tapos may nakuha man po sa parte Camarines Norte sa Lake Pato. Ano po? So, ini po, ang actually, ang Bicol University, especially headed by the late Dr. Victor Soliman, dakul na po siya kay ining mga studies way back 1980s pa. Po, talagang ini po ini nagtauning orgulyo sa Bicol University. Nagtauning orgulyo sa ngunyan po may nahiling naman po yung mga diit na mga sinarapan dito sa Albay, lalo po sa Lake Danau Park. No? Before siguro nag-pass away si Sir Dick, nakapag-gibo naman siya yung mga diit na viable studies na nagsasabing igoy man po kidiit na populasyon kang Mystictes luzonensis sa Lake Danau. Kaya kung gari iguanang ngunyan dyan sa Pulangi, sa Lake Danau po po. So hanggang sa irarum lang po kaya ang sinarapan ng mga tugang ang sa iyang pagkaon ay simple salit man po sa nabaga siya 1.2 centimeter. So ang sa iya po pagkakaon simple pirino man po speak upod na zooplankton. Mhm. Ini po mga microscopic ining microorganismo. 92% ang sabi ni Dave na ining mga zooplankton. So animal microorganism po mga kung saan saradit ng mga larvae, Mhm. saradit ng mga earlier stage kang fish, mga zooplankton po ini. 92% yun po ang pagkakaon nila. Mhm. And 8% po sa pag-apod na phytoplankton o mga photosynthetic na mga microorganisms or photosynthetic na or plant-like organisms po ini. Mga microscopic in sizes. Kasalit man po siya, di gusto sabihin, masalit pa po ang sa iya pagkakaon. Ikakaon, okay. Ano po? Mm. So sa iya pong feeding, ang sa iya pagkaon, sabi ni usually, ang peak or the time na minakaon siya ay usually na midnight or before naman mag-aga, pagliwanag. So ibig sabihin, mas aktibo po siya
ini during midnight. So, kung hiling ta po base man baga sa pilikaon niya na ang mga zooplankton po ay actually mas active po at night time. O kaya naman usually ang mga animals po baga mas lesser po ang activities during daytime. Okay? So, yung man po luwas man kan time na pagkaon niya, mas active man siya during night time, especially nasa peak time daw, sorry. Peak time po niya ang midnight. Po. Okay. So, ini po mga tugang actually sa mga difficile o challenging po ang pag-identify kay ini based po kay Smith. Ang sira na ini po ang illustration niya. Siguro mahiling nindo, mga parehinan nyo, mahiling nindo. Ano po kayo ng struktura? Ini po, kinuha mi ini base duman sa report ni Smith mismo kang 1902 pa. Okay. So, siya ang pinaka-first na nag-report ka ini. Yun po ada ini ang itsura kang Mystic Taste Luzonensis. O mismo pong sinarapan na pigaaputang niya. Ini pong nasa taas, ini pang female, ano pong itsura kang babaying sinarapan, tapos ini na sa baba sa lalaki na sinarapan. Medyo dordakula po ini. Actually, ang babayi kaysa sa lalaki sinarapan. So, ini po kumahiling ta. Ano po ang unique sa iya? Actually, under po siya sa family kang Gobiidae, pero nata po siya medyo kakaiba. Nata po iba siya sa pag-abot na sumismo pag-iriba niya o associated fish niya ng mga gobi. Kasi po, dahil dito sa iyang na 3 spine, first dorsal fin, kumahiling ta dito sa illustration, mga tugang, tigpahiling ko dito sa iyang inibaga pig-highlights. May tulo po siyang spine. Na mga masalit lang na spine, 3 spine, first dorsal fin sa likod niya po sa taas niya. Tulo po ang spine ka na matatagas. Pero maling mga nito dito sa likodan niya, ikaw naman siya kipick upod na anal fin. Pero medyo dordarakula. Okay? So maling taman sa iyang lawas, elongate, pero compressed po siya. Gusto sabihin kang compressed, medyo lapnad o kayang. Tapos ang sayang pa yun, medyo dakula, ano pa dito. Medyo pasensya na tabi mga sir, mga saparinan nyo. And sa ko yung presentation po, medyo technical, nakasurat po sa English na tigpe-present mo, may man po ini sa mga presentations may po, tigpahiling may man kaya ini. And by the way, I would like to acknowledge po pala si Sir Ian. So siya man po ang nagtabang sa kuya kainis. Pag-produce kayo niya, actually siya, nag-share kayo sa kuya. Si Professor Ian Buban kang BU Tabaco Campus, siya man po sunod share ka sa kuya kang PowerPoint. So dito na po ini saro-saron siguro sir, Okay. Ini po ang sa iyang importanteng biological information. Sabi ko kay Sir Ian, mga matitibay na ini, tapos si Doc Renan sa kuya pag-iriba sa kadulong lalo sa tawag din biometrics po kan sira Hindi po ay filing ta lang na ang sa iya ngayang arkin. Ini po ang importante based naman sa mga information sa mga scientific studies, not just from the works of Dr. Suliman, also yung co-workers niya din po. Nagsasabi ang sa iyang average total length so maturity niya, yun na po pigsabi kat sa bago. So, gusto sabihin hanggang average o mean na lang po ini na kaya niyang iabot na total length. So, laba po kan sa iyang lawas kang sinarapan is 12.5 millimeter o 1.2 centimeter lang. Okay. Ang pinakadakula ng nahiling na sira na sinarapan ay nasa 2.5. So iba man po kigaro kung saan ang pinakadakula. And pinakasalit na nakuha ninda sa indang research is 0.5 centimeter. Okay. Ang asymptotic total length naman ito sabing kayang i-produce na laban niya or kadakulaan kang sira na ini is 24.6 millimeter. Almost po yan man sa largest observed na total length niya. Tigapod naman na low exploitation rate ito man po sabihin so hanggang duman itong garo iabot na Buhay. span dahil sa pagsira po sa pagdakop ng sira na ini ay garo 3 months lang nadadakop na sinda. Okay? Sa 3 months lang o 0.38 per year. Ang natural mortality niya man po is yung ibig sabihin siguro lifespan niya kung dahil siya madadakop ng parasira
minabot pa siya kis 6 na taon. Mhm. Na po. Alawig So, sa man. iyang growth Mm. constant ay ibig sabihin ito duman so kaya niyang pag sabihin pagdakula niya is 2.25 per year. Mhm. So sa iyang total instantaneous mortality, gusto sabihin kung siya po ay hayaan talang na mabuhay tapos sabing pigapod na garo sabihin day so natural na paagi Mhm. ay pwede man siyang mag-abot sa 2 years. 9.225 per year. Okay. Siyam na taon. Mhm. And ang moderate fishing mortality niya po, sabihin, so tamang-tama lang na na pagkaini so sa iyang pagkagadan sabihin di siyempre baga habang pigasira at pasinda pigadakop ta po ang ining mga sinarapan na ini so hanggang po duman sa pagkapod na moderate sa ng normal sa ng pagsira kaya po sindang sabihin Sir, commercial po. 3 years gusto sabihin po kay ni so fishing mortality so sa iyang pag gusto sabihin sa normal na paag sa pagsira so kaya sinda pong mag-stay pa till 3 Tulong years taon. na mag-exist. Ah, Na po. okay. Early maturity, sabi ni po, sabi ni 3 months and 5 days ang kayang sabihin so sa iyang nagmamature na po ang ining sinarapan ni ini. Mhm. Sa loob ni 3 bulan may 5 Tulong bulan. aldaw. Okay. Ano po? Ang sa iyang short longevity ay 2.45 years o alas magti 3 years naman po. Mhm. So sa iyang pagkaini Buhay. so pagkaini so garo pag niya pag-expand kan sa iyang lawas sa iyang so sa laot ni 2.45 years so pagdakula niya Okay. relative monthly pagkanditi or ini po sa pagbunay niya Mhm. sabi digdi sa mga babayi na sinarapan ay per gram ay iguaning 2,640 eggs per Mhm. gram. Mhm. So ini po sa base sa pag-aadal kay ito na Dr. Soliman Mhm. tapos sa iyang estudyante sa sa undergraduate program kay ito nagkuha po sinda ning mga bunay tapos nailing po ninda ang fecundity kay ni o kaya sa bunay na po produce is per gram sa babae is nasa 2,640. Okay. Bilang po ini mga tugang saro-saro ang saradit na bunay na ini. Grabe. Ang sa iyang spawning season Oo. o sa iyang pagbunay, pag-reproduce niya nasa peak po ini during May. So araw po kayo ng panahon, igwa na po kay kung igwa pa po, ang abot kasi kung igwa pa kay talagang tunay na mystic taste, Luzonenses pa po dyan sa Lake Buhi, sa Lake Pato, o sa ano man na tributaries po dito sa Puya, sa mga lakes dito sa Bicol. Kung igwa pa po iyan, ngunyan na bulan, expectedly, mayroon po spawning o maburnay naman po and as well as October. Okay. So far ang ratio naman kada sarong babae may sarong lalaki. So, yan po ang 1:1 po ang sa indang ratio po. Ano sir? Okay. So regarding po sa mga researcher Sir? Sir? yes po, Oo. sir. Sige po. Sir, i-continue ta po ining pagdiskutir mo kay ining sinarapan, mapalusot mo na kita nin mga commercial sa station. Sige po, sir. And then Sige po. sisigla lang ka Thank you po very much. arachan pag mabalik na kita, sir. Ayun po. Sige, salamat po, sir. Sige. Mga tugang commercial po muna kita, director sa mangira rin programa makalis lang ang nagkapirang pagiromdom. Sa ngaran po ni kansamong pamilya, nagpaabot kami ning dakilang pasasalamat ni kansanyong eda-sawang pagsuporta ni pagpayaba sa pamilya Salceda. Kansanyong tinaw na tiwala, babalasan manama ning mas dakilang pagkamaya sa kasinserong pagsilbi sa satang payabang banwa. Kansakang panggana, ganaman ikan lambang pamilyang Pulanggenyos. Sarabay kitang magmarcha parangep sa banwang progresibo. Gigibuntang economic boomtown kan banwang Pulanggi sa bilog na Bicolandia. Sa liwat, Diyos mabalo sa inyo nga amin. Ako po si Mayor-elect Nonoy Cap Adrian Salceda. Sa Pulanggi magsisirbi. One town, one people, one Pulanggi.
Your destiny at the heart of Legazpi, El Palacio, the first enterprise development product of the Diocese of Legazpi, El Palacio, a unique place to spend and create memories with your families, friends, and loved ones. Homey accommodations with cable TV and Wi-Fi, comfortable rooms with hot and cold shower with function halls, perfect for wedding receptions, birthday parties, trainings, seminars, conventions, and meetings. El Palacio is conveniently located beside St. Gregory the Great Cathedral Parish, Albay District, Legazpi City. Come and visit us. When you experience El Palacio, you are extending help for the welfare of the clergy of the Diocese of Legazpi. For inquiries, contact 0936 921 1225 or message us through Facebook. El Palacio, your palace experience. Dati, lumalabo talaga ang paningin ko dahil sa diabetes. At sa pag-inom ko ng Iberry, naramdaman ko na lumilinaw ang paningin ko. Tsaka bumaba rin ang blood sugar ko. Malagang paalala, ang Iberia ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kasi Dani, nangingisda, nagkaroon ako ng katarata, Iberia, giinom na ako, umaga, tanghali, hapon. Salamat sa Iberia. Medyo wala na, hindi makati. Malagang paalala, ang Iberia ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bikakasibutan si partner. Okay, sir. Yes Hello. po, sir. Sige, sir. Nakabalik na po kita, sir. Sige po, continue po kan sa imong pagpapaliwanag. Dapit Yes yes, po, sa sir. sinarapan. Audible po ba ako, sir? Audible po ako? Opo, audible ka. Very clear po. Loud and clear. Sige, go ahead po. Thank you very po. Thank you very much po. Ang sinarapan po actually, mga tugang, kung saan, ito yun lang po ang mga information na makukuha dito. Sabi nga ni po kang sa pag-iriba may talagang very limited ang mga published articles early pa na wala pa si Dr. Suliman so far talagang mas lalo pa po dapat may continuation pa sa mga projects niya na ongoing ko diyan kaso dahil na po madidiretso so far ang nahiling nila about 10 more or less 10 scientific papers lang po ang yaon na makuha nito regarding sa Mystic Theis Lucenenses. Kung po ini kang pagkakadiscover niya ka 1902. So gusto sabihin, sa loob sir sa rong century, 10 sa scientific papers lang po. Yun ang mga foreign scientist, si Dr. Hugh Smith ka 1902. Siya po so nakadiscover kay ni kayong Mystic Theis Lucenenses. Ini si Harry kang 1927 pero more particularly man ini po sa mga Gobi. Si T. Winkle 1935 and then si Dr. Daniel Paule. Sa tuya po sa local sa Philippines, number 1 po dito sa our very own the late Dr. Victor Soliman and co-workers since sa iyang igwa po siyang hindi pa ni undergraduate at master student na nag-adal po kang sinarapan saro naman po ng doktor si Dr. Serio kang 1986 until 2017 may mga papers po si Dr. Soliman Dite. Si Bruce Bilderberger 1981 po saro po siyang staff kahito kang sa Buhi Freshwater Demo Farm sa Bifar. Si Sanchez and co-workers 2015 as well as si Sprana 1996. So very limited regarding sa sinarapan. Kaya saro ini sa mga medyo kukulang ang impormasyon. Pero po saro man ini sa interesting dahil po duman sa discovery nga ni Kenny and as well as dapat po siguro mas dakol pa ang mga studies ko niya, scientific studies na may apply para digditanganin pas kung hiling tabagas pride ta po endemic ini sa Bicol. Sa Bicol region, So, tawag ko lang po kidiit na impormasyon kamo regarding dito sa kung ini po ay actually yaon pa ang apot pagka kasi dahil sa limitation and overexploitation
igwa pa daw po kita totoong tabyos o sinarapan ni sa Bicol. Sabi sa report ni ni Sanchez et al. 2015, ini po sa illustration din nagpahiling, ali sa paper ninda ini, ang sample sa nakuha ninda sa Lake Batu and Lake Buhi sa Camarines Sur are not species of sinarapan. Gusto sabihin po, so mga na-collect ninda mga samples, base sa DNA analysis na pig-report ninda, ang yaon duman po ng mga tigapod mangyari po ini sir na sinarapan dahil pigamit po susarap. Sarap manggirari. Sinarapan mangyari. Pero bako na po ini talaga base sa DNA. Nanaluwas po, so duwang sira na nakuha duman, ito po, itong Leopotarapon Plambeus, tapos si Rhinogobius Giorinoson. Yun na po ini ang garo pig-consider duman sa Lake Pugi and Baton. Piga po nindang sinarapan. Pero sa scientific study po sa DNA analysis, bako naman po ini sumistic case luzonensis. Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Webes. Digdisa na sa Radyo Veritas Legazpi.